Turi omu buruuru, turi omu mirimo, turi oshusha oti ensi yaakoma. Kwonka bwanyima ya byona hariho oha? Hariho Ruhanga. Ruhanga niwe turikureeba bwahati orwaniriire Omwami Mujuni Vincent Kyamadidi. Nyowe sipiiki yangye ekaabaire ndaingwa kwonka n'obwire. Kyamadidi nyowe nyine nawe obuzaare. Ahabw'okuba ni muramu wangye. Ekyakabiri, Kyamadidi ku naizire omuri Rwampara, Kyamadidi yampagira, yanyanjura omu bantu, yanyanjura owaabo Bugamba, abantu banyakiira. Twagumizamu. Omutima murungi kandi ku orikukigamba nyowe ninkijurira. Ebi ebindi ebya politics byahweiremu hati ei twaza kuza ei ogiire I want to assure you ngu ku oribona opportunity yoona eyokumanya nka mbunu nabaasa kukukorera pass I am available. Ndiho ninja kugyezaho kandi nomanya ngu oburyo obwo mbwine. Ekyakabiri, niinyenda kukushabira omugisha ahabw'okuba reka mbagambire bantu mwe, akanwa kaitu nikahanga nainga nikasheenya. Niinyenda kukushabira omugisha ogwa Abrahamu, Isaaka na Yakobo kuruga eri izooba. Ebibaire nibikuteganisa byona bigarukye enyima, otandikye eshuura ensya. Mukama akwebembere, akukurire enkongi eziri omu maisho gaawe, akuze omu maisho n'enyima n'embaju zombi, akuheereze omugisha, ogire omugisha omu bantu boona. Webare munonga. Amosi. Abanyarwampara ni buhooro? Ni buhooro gye? Mwebare mwebare bantu mwe kworeka omuntu waitu kandi mutabani waitu kandi munyanyazi rukundo. Omugyenyi waitu omukuru Vincent Mujuni Kyamadidi na bagyenzi baawe. Eri izooba n'eizooba rikuru munonga omu magara ga Rwampara. Eri izooba Ruhanga yananda kworeka reero hariho abantu bakugira baine ekigambo ngu after all there is God ngu bwanyima ya byona ebi ebiturimu ebirikututeganisa hariho oha? Hariho Ruhanga. Tukuba turi omuri orwo rwanju, turi omu buruuru, turi omu mirimo, turi oshusha oti ensi yaakoma. Kwonka bwanyima ya byona hariho oha? Hariho Ruhanga. Ruhanga niwe turikureeba obwahati orwaniriire Omwami Mujuni Vincent Kyamadidi. Nyowe sipiiki yangye Ekaabaire ndaingwa kwonka n'obwire. Kyamadidi nyowe nyine nawe obuzaare ahabw'okuba ni muramu wangye. Ekyakabiri, Kyamadidi ku naizire omuri Rwampara, Kyamadidi yampagira, yanyanjura omu bantu, yanyanjura owaabo Bugamba, Abantu banyakiira, twagumizamu twagyenda, kwonka timmanya ahi twagwire. Nza kuhurira, mpurira ngu Kyamadidi yaakujuma ahari rediyo. Kyamadidi shi antuzire ki? Kwonka nyowe tindwana obu ntaaha aha, tingaruka mu bigambo. Owaakuba yaahuriire ekigambo ningamba ahari Kyamadidi nambwenu aimutsye omukono. Kwonka nyowe ninteekateeka. Hati omu bushwere harimu ei bakweta love language. Buri mushaija aine love language eye. Hariho orikwenda ngu omutsimbire amaju, hariho orikwenda ngu omuteekyere gye munonga, hariho orikwenda omugambe omu bantu. Ezo ni love languages. Mbwenu nyowe nkagira nti shana love language ya Kyamadidi n'okukujumira omu bantu. Ahabw'okuba nyowe nimmanya ngu Kyamadidi nankunda. Kyamadidi nankunda tihaine oku arikubaasa kunyanga, tihariho eki ndamukozire kandi ndi muramu we, tumuzaariire abaana. So abarabeetaasya omu byaitu na Kyamadidi nimuba mwahaba. Imwe mwahurira Kyamadidi nanjuma mumanye ngu ni rukundo erikumuteganisa. Nayenda ngu muhurikirize, nayenda ngu muhurikirize manye ngu manye ngu Kyamadidi ariyo nanye amanye ngu More nyizire nta ndiyo nikwo turikukwatanisa. Mbwenu ebyo kubita aha rubaju. Niinyenda kwebaza abaana aba ba Kabeja. Mwebare munonga. Darius takukiikiriza. Darius toguma ngu timbeiha. Mwebare. Hariho abaana obu bakuza aho bakakora ebintu nk'eby'eiraro. Nyowe ntaaha nimbanya ngu shi baana mwe mukagwa eiraro hakabaho ki? Kwonka ku baguma aho Ruhanga arugaho agira ata? Abakozesa. Ruhanga aguma abakozesa. Ahabw'okuba bo nibatingira kintiina. Ou bakwenda nibamujwara nibamujuma reero kandi egyo sizoni neehwa nibajwara ondiijo. Nangwa hati ni banywani bangye. Nyaabakwe kandi mutagaruka mukantabukira. Ni banywani bangye. Mbwenu nooreeba omu iraro ryabo hati eriizooba baatukorera ekintu kirungi. Hati noomanya aba Kabeja ku bakukweta waayanga noogwerwa akagwe. So ku bakugira ngu twaza kukora eki twirukanga, obusente obu turi oba tubwine oba titubwine twine kuburonda. So ba Kabeja mwebare eriizooba mwarundaana Rwampara yoona, mwarundaana ababaire nibashusha nk'abatakubaasa kugamba hamwe, mbwenu hati turi aha. Mwebare mugume mukore nk'ebyo, mube mube positive change, mube positive force. Niinyenda kwebaza munonga munonga leadership ya Rwampara n'okukira munonga eya Nyeihanga eyatuhositinga. Mbwenu mwebare munonga kutuheereza omwanya tukazaho tukasheka tukashemererwa. Kyamadidi nyowe ninkukunda tinyine nshonga naiwe. Nyowe ku mpurira ebigambo ntangara nti hoona shi omuntu orikukunda mugyenzi we kandi we amujumira ki? Kwonka hati nkakyetegyereza ngu niyo rukundo yaawe nambwenu naanye eki oriba nooyenda eky'okuteekateeka ngu mbwenu nimbaasa kukikuhitsya otaritiina. Tinyine nshonga naiwe n'omukyara waawe nyowe nimuronda. Kandi n'abaana baawe niinyija kubayamba ahu ndikubaasa kubayamba. Mukama akuheereze omugisha. Eshaara ya Amosi ninkoragana nayo, ninkirizana nayo. Akwebembere mazima, akuheereze akuheereze amagara masya. Oyambukye orugye omu munyangariro oze omu kuba gye. Ahabw'okuba ku orikuba gye twena nituba gye. Tihaine orikuba na tihaine eki turikubaasa, tihariho magoba goona agu turikutunga ahabw'okutaba gye kwawe. Yebare munonga. Ruhanga akubaise mature omuha omurimo ogu otungire gutatokoora. Omurimo gwawe ninka amate kugakuba gatokoire nigaba gagira gata? Gatokoora. Mbwenu last card yawe Ruhanga akuhereze obwengye ogikwate gye tutagaruka tukahemuka. Mukama akumpere omugisha kandi otatiina nyowe esimu yangye ogikwate ogiteere ningikwata nitugamba ahu ndikubaasa kukuhitsya ninkuhitsyaho. Ogwo aineho akabaju, na Julius aineho akabaju. Mbwenu nyowe mbaire mpaire emitwaro abiri nza kwongyeraho ashatu ebe ataano. Mike otakatandikire. Kulukuta, seleketa, kulukuta ningale kale. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.